maksud mo hala butuhan ni boto mi dipikir ho, butuh aku orang pikir ho. Apa gulang na ito ya? Boy di na ide. Buayon. Hala di boto pi hurangon. Apla to ha masangonon. Ikan na pi kagula mo. Emang dangi boto hora lo jama mur he biswara. Bagula mo ron ija, gua habo na ko karo jagal. Pima, holang ina mo mapatang-tangi. Ano maksudmu? Anak paltap lenok ko. Ang paltapan ni tahu. Nah, paltap. Ang hatam na rahay. Ang gaho baru ni raja. Ikor ripesan ang gaho bayan ako ho. Nimo. Hape sonari na itong manig tulay ng tarus. Kalau saya ada di taruhon. Kalau itu na dipikiri. Mola orang dianggap. Apla mo batu ko pe. Ale tes perang ibuan. Maksudnya siapa dar-dar ibe minum. Nimo. Mabatu ko mo. Dan gue horoho mangalok pa sebelum lau tu home. Mangalok pa nimo. Nga tulay na ngau. Mangalok pa mo seng. Arang guto-guto mo. Marpikir. Sedangkan di Jabu kurak keben makko mangalok pa. Ipa menjama-jama kurang terus. Duk satu keluarga muna suri hujama doh tu dengan hula. Perlu lo jauh mula kate. Awara ba? Asal kono lujo hikulala. Asal kono mano sa di adurakon. Perlu ba mula? Udu dia mu mada. Ala ba? Dok dua plasong ni ngetor mata kumulak. Panangian. Nanya ba pada? Olo. Ngapa pakai lalamu bapak? Ini aja bapak. Ini kare jodoh boro. Oh bapak. Aduh di lau itu. Anak itu lo ida naking ngalamu muro pak. Bah, atuh do lagi lawat eh. Gurang atau ngaporit muro manuguk ni hari songonan. Kakakmu si Besra? Lagi mana ciri dah berupa na mulai suku nau. Lo papa manga karejo dah. Olo. Ada kerja di mana? Daun tak izin di mana sarung madongan ni bapak saya dari di Jabu. Bapak majau dah bapak. Olo. Mana boro dah? Oh bapak. Tu kamar mana bapak pit dah? Olo. Mes. Besra. Oh pak. Oh lo pak.
Es. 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 Dah. Ni dah kamu. Cek kumai sih. Udah enggak pergi dah. Bebereng, Mak. Boleh diberek ko kan? Ali harus tahu di bokko. Ison. Dia tes na. Benar enggak benar mi menai pala ida. Ayah aduh ho. Di bokko dia haleng bokko tes ji maksud mo ko si pare to dah minum. Pare to minuman nami. Jadi yang bani ida nasugut air minum hala ida. Berang dah. Ne ope lah kholas sebiji. Kholas sebon to may bokko. Ji maksud mo hala butuhan ni boto mi dipikir ho butuh kurang pikir ho. Mau apa gorang naik peda? Boy di hala ida. Boyon. Khola di boto pe hurangon. Apla to ha masangonon. Kholas sesere dia ha koy bokko. Ji maksud mo ha gabu-gabon langon. Oh, naik pare-pare to non inumon. Tak so ni maksud peda. Ji songod dia. Mau apa gorang gue naik peda? Pagurang. Ikan na pikagulamo. Emang, dangi boto hora lo jama murah habis suara. Bagula mo orang ija. Wah apa nak kuat karo jagal. Betul hora pelai pirang budi pikir ho. Anak salah ni gulama. Ah, Gulama ayah. pengen bersyukur ni ba. Om mani edon. Mau Masa dang ibu dia haleng buat tes. Baru ibu mesti dia lah kalau ser lah kalau diho ibu dia orang ibuan. Ayah, ada orang maksudmu itu. Ima, kalau ingin mau apa tang-tangi? Ada maksudmu, ala upal tak berenok ko. Yang paltapan ni tahu. Nah, paltap. Tong orang berani. Bereng, kusegar ho berani yang nang mida. Harpa bela-bela sama apa? Ima kan itu mi. Lah sorong mana menganggap aku keluarga. Si dia enggak ada orang asing di keluarga. Ima tahe, anggo hatam narahai. Anggo ho baru ni raja, ikor ribesan ang doho bainok ko nimu. Hape sonari ni itong bane ke tularang terus. La baju ku besonok puni rakia gati. Sabar masuk. O tak nedi gerau sabar. Senarhai ngahurok ko tuho, di jabuni mama hita tinggal nikku do. Silalap, lalap matularang, mamuro, mangula. Biarin juni, aturan na putarhin ang abirong. Jadi, yang hargai. Shalom. Wah, namu lah orang lagi. Kak. Ngapa naking keadaan ni bapak? Ngalam sehat? Tinggal hanya naik mau udah bapak. Baru mau mulai biasa nah. So na magsak ko na masak ka. Mak, edam na burjui. Mahuway de. Ni taruh ni dahan na lasu blokkon. Di blokkon. Iblokkon. Wah, sabuhay di blok ko ni. Mak. Tala ni gulam ikan. May daw. Daw tahu diri. Nga ditaruh ni dahan na lang ni gulamoy sapato. Basa ni sapato ko mo si balik di mana? Tahu ya mak, dari perbedaan musik kan mau nih gak bisa pikiran ni bapak. Jadi buah reaksi ni toy. Na sapato ni dahan itu ho. Bela-bela do inang-inang nang. Iro abe na mo si tong. Nana salah inang-inang nga. Terus bila yang kita par musik na ipaw ko. Dan kita par ho. Lam keterlaluan do bereng itu tang. Kalian sampai soni dik. Nah, kalau butuh apa deh? Lam tada pikiran lam maksa musik. Halo kak. Halo guys, saat ini aku lagi live dulu di depan rumah. Suamiku lagi kerja. Bagi yang mi tiap hari ulang na handphone. Ya laho tulara ngago los karejo di si. Ayah ada maksudnya ada pada kosong ni. Karejo nak kolan nama hudul modom. Kamu serba salah aku beri ngau di jabor di bek kamu. Mentang-mentang ngau idamu nari so bilang malam mamu na. Lau pagi-pagi na
tu hari itu ladang. Ah, kok kamu? Nanggo pala tugu muna dang boy. Bonong muna tu homa. Iko kak mes mo tugu muna. Mo to horo dang karejo kak mes. Ara lambat jaga bapa re dan manar-naron dahammu. Oh, lu bawa tu. Ali ka boy mga lopa di sini maksud mo ang tu ladang, ang mga lopa. Makana muli ko se botone tabo. Eda naso marta otak ko ko eda. He naso la kura haroho. Ima tungolong matua dang ramuli. So ni terus. Hah? Pagi-pagi do penga burak mudar di bain. Nah malasan holan na handphone, holan na TikTok. Sayang nai botoki mangalak buru-buru soni. Dah ada otak-otak na. Halo itu akidak itu orang dua hal idapku di Jabu disiksa laki ay Jabu Roma itu tuh son dangolo Roma itu alap itu son buana mula tuh Jabu sadok ikorori itu sonari ikon alapun itu dah sonari dak tahap ay son wow. Maniak kay Tommy terus diberlagu hok laki orang dinggan. Wah, ada perlakuan. Masa diberi jual lakina dua, disiksa lakina dua ay Jabu. Ngahurok ko to siya na ray Jabu ni mama hita nga sinik ko to ko. Ali rakibi dulu hok rakibi gi ho hatakku. Ayo orang intersongon. Nang ibere koro aba pa lagi marsay, lagi orang set man. Ada kutu sih, pokok nang telepon itu naki ngahu suruh dia lapau. Malah dang Allah ho pidda, dang Allah ho tinggal di Jabu ni mama jai peta ho. Ali bolo dang Allah ho bau nang tinggal peta ho, mula ka ho titokku, ngahu telepon itokku. Ini lah doh itu. Itu dah ada lagi mamur itu di rumah. Ayan itu. Tong sama orang potong lo mesi. Nanya masukkan dulu. Lo au pidda, lo au dia lapi tokku. Kini naikon majai nama pangidommu. Bekon ini nama, dak tahap biar di Jabu mi. Apalagi Tommy dua anak. Emosi terus tiap hari. Nama siapa sono seri betul. Bah, naro do lai. Kudu jele. Nama saya itu. Oma itu disiksa au di Jabu nai. Wa mamu lagi to di Jabu mahita. Ati na buana masalah, so dina masalah. Biasa mah buru-buru lai orang naribut. Oh lo, lahir tong kepala rumah tangga, lahir na mengatasi di son. Alane botol lahir sebelum dia botol lahir penarai kami. Buat itu nami tu Jabu, botol lahir song dia itu nami di Jabu menjadi bek kami. Tang nanya soni. Lahir sebagai kepala rumah tangga soni kemalor tong lahir. Orang gabi itu nami di pahalai dai. Budi jemput kami itu nami yang diga pelomorin rohanami. Unang song nilai. Kudu lai baju son. Sehingga kita makadai. Nang pala hudul bele. Kalau sama menurut tu tak mamulak majulai, pasti ngolai jokai botol nilai di Jabu. Alana hubigi PK berseni tokkon. Itu nilai i don si muru-muru ki tokkon. Pasti ngolai jokai itu nilai i. Kalau pasti enggak boleh. Tong kita maju mulak. Perjolo mah mulak. Tong perjolo mulai dah. Pajululai maju. Ima itu, dak tahap biar di Jabu ye. Ai nama itu. Doko matulai majai mahamu. Nangolo Jabu. Bereng masih madumi pim saya ngamar side. Nakipin ngi doko nakidami nak sa Jabu. Juma dola kinda sugur rak merah akademi. Asai buku tujuh mah, ape waktu Jabu ape. So ya tujuh mah itu. Ima itu, molorak tujuh mah au mulai Jabu au. Si merhata-hata mak kaide di si. Makan. Daraku bisa ngoni dito. Makan doko manutulai majai mahamu. Bereng mah itu ni si matu ampe marsai sai Jabu gabi ho manu puru-suru si ape kedam si tabu-tabu aku dulu. Ko majai do hamu itu. Oleh itu, kupikir-pikir pe. Unang bisa pikir-pikir dokon itu. Termacai mah itu doh oleh doko matulai. Ada musuh urusak ni perjol mah itu dah. Oleh itu, Ingo itu ko majai itu oleh. Oke? oleh itu. Ay, itu dia lah paruh ini bapak ni Pak. Jika orang nak ini pak. Jojo icap, ada orang yang nolok kutu amuna. Ah, malu si lulun di bape, sejolun mai. Masa soli do orang buru. Tahu hojo menjolau jo. Mesra, kalau siap tak ngemal nak kau mengacu hidapi. Lani, jauh kak, tidak guna semerutu utoki. Halo.
Ako gurudang buso ni magkata ito idami. Mga sungod di pangalahon ni idami. Ay naman nga sa gabi ina di Jawon. Ah, naso di boto ba dua pangalahon ni. Nasa dito ni udah selilit. Dang pala iba mga mudo ako. Boto mga sungod di. Ay terbigyan do hamunat para makatagal si Mesra Iwaran. Nataringo tutugunay do kan buntok na nibulok kunay. Boto di buru. Dang buso ko ni. Ako doon lang mo dyan, ano ning si Harayot ta? Jadi sunod do, tuha mo kagilrik ko, buruk ko, sunguni nung mo mapak ni bay ma, baru main. Kuwirang nabigbigaryon, kira na sulus do mo na di Jawon. Nang pisoy ko mo buo to na ibang sungod dia. Alay na supisik do. Inungang pibo sa tikyo do sa Bornginon, di ko patakkas mata nuwi bituhoy nang parumen. Nabalo wa permasalahan mo tuwa kaida mo. Halo ko udah sukron niya mang. Ay sohya din kepala ko na keluarga na. Masa ditaruh tugo tuladang, holas ada ditaruhon. Holan itu na dipikiri, mau orang dianggap. Apla mau buat tugo pe, ale tes perang ibuan. Maksudnya siap modar-modar ribe minum. Ahane mo, mabuat tugo mo. Luar biasa do memang ide songokko. Malapatan ni ibu tokon mangoli mo lo songokko do inatana. Dan gue horoho mangalok pa sebelum lau tu homa. Ibu to hodo, kak meson ijik karejo, dang men pataru-taru tugo muna. Lau mabuat bapak nabi yoddo maruba tasari ibu to ho. Membela diri do peho. Mangalop panimmu, ngatula ada ngau, mangalop pamuseng. Arang gau kutok-kutokmu, marpikir. Sedangkan di jabuk kurak keben makko mangalop pa. Ipa menjam-menjam aku dah terus. Duk satu keluarga muna suri hujama doh tudla dengan hula. Ima si boto ho, lagi pikir ho satu sih. Ho memang kasai ho. Si. Tak pun horo kusinakan. Ido ba? Nama kata kami akan yang dok parumaimu. Rencana kami asa mandiri kami kemajai nama kami bapak. Baru ini. Basta kayo gusto mo ni Pangiruan mo. Wala ko na anak ko bawa. Muluhoy niya siya may darat tinggal. Nado akay mo teman. Ano rokon? Molarang mo lebih tinggal di Jabon. Mau di Jabon, salah hudul, salah jong au. Sudah salah, mengamar gua au salah. Dah mau lebih tinggal di son. Tu Jabonnya mak mahita. Dang song ni inang. Hamu na masonari nang iso na gabi ina di akay damon. Songko anak ko be. Bola mang mahuaw tu ada mastugot. Kon mana gabi mang gerti ami di Jabon. Jadi buluhoy, siya may tatong tinggal. Anadong may matong tapatuba. Ate na. Dah mamang, mau lo masalah tinggal di son, namang dah mau lebih amang. Tak tahan tinggal di son amang. Ala namang salah hudul salah jong dari Jabon. Mengamar gua au salah, ahan hugari joho salah. Ol nu gabi stres au mang gabi mau lo margeleng, kolan nali tertekan batin au di Jabon. Ji pangidok ko mang, ikopi de rohami sianon. Tu Jabon ni mak nama hami. Ina may bapak. So na dokon ni parumain ni bapak nak kaning may panjay nama kami. Mulai kusuri Pangiruan muna. Burak doro aku. Apalagi nak kisah ni dokon ni inang parumai non. Iko gabi tu Jabon ni semua tu mau lau siya mo tinggal. Bulurang be song naha be kamu be tinggal di Jabon. Terlalu itu hoy nang. Anong lebih jago tasan na geleng. Alam memang geleng do sopit. Tu si mahamu pindah si mahu majai. Nang pala mulak kamu tu Jabon ni alat lain. Wana ra mama. Ate, wala na dokon ni bapak. Mula songon Pangiruan mi murat dengan rokok. Bebe taho, asal mau nak tinggal di son, saja bro hote dan iba, saja bro si matuan iba. Nole may bulo songon ido. Inang. Musa dulu do mo songon no lokon nang kim. Aliyo bisa dapat nokku tu amu. Kalau tu pendon gaya macai amu pindah sen job tom. Sutu
tungga bimadaw ang musik kami ate. Hamu don na tua-tua panggatik ko di Jabon. Dengan mamunok ka musik na rumah tangga. So ninong tu hamu na dua baruku. Walaupun dapat don ala idomon. Do idomon. So tungga bila sok ramu lao mamereng nasida. Dengan aneh. Ingat tamu. Kamu nggak magulang. Di sana tikip haduan kami parwaj kamu. Ade. Jadi tuh amang. Waktu kamu hilang parmen. Bonek ko gabi pidan kamu sejauh gabi macai. Sonar ini ngaborongin. Masuk kamu borhat. Satu ngatak karmain kembali. Ho pilala dan kerejo. Laju tu jamu nyamang, jangan jauh hepeng. Akai tomi pernah gajian. Mau raja lo hepeng orang balan jota.